manjawiri program inanso ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission pano pa Zodiak Broadcasting Station. Imene ndi program yathu imene timakhala nayo lolemba loyamba la mwezi uliwonse. Imene ndi program yathu ya number 8 kuyambira pamene tinayamba ma program amenewa amene munali mu July 2023, ndipo takhala ndithu tikukambirana nkhani zambiri kobasi zochiruka zokhuza Independent Complaints Commission, kuti kodi bungwe limeneli ndi chani, limagwira ntchito motani, ife ngati nzika tikuyenera ndithu kutani ngati tikufuna kupereka madandaulo athu osiyanasiyana kudzera ku Independent Complaints Commission. Komanso chachikulu kwambiri nchakuti takhala ndithu tikumva mafunso osiyanasiyana kuchokera kwa inu amene mumatsatira program imeneyi, kufunsa ndithu mafunso za Independent Complaints Commission, komanso nkhani yakulu kwambiri ku Malawi Police Service kuti kodi zinthu zimayenda bwanji kumeneku, nanga akhala ndi madandaulo agwiritse ntchito ndondomeko zotani. Choncho tikuthokozeni kwambiri kuti timakhala limodzi program imeneyi, ndipo inu makhala ndi mwayi umafunsa mafunso. Leronso tikhala ndithu ni mpata umenewu. Lero tifuna ndithu tiperekenso mpata ochuluka kwambiri kuti inu mufunse mafunso anu osiyanasiyana amene muli nawo okhuza Independent Complaints Commission, komanso chachikulu kwambiri ntchito za apolice kuti zikuyenda bwanji kuno kwathu ku Malawi, ndipo inu nkhawa zanu ndi zotani. Ine ndine chance mozapanda ndikulandireni ndi manja awiri program imeneyi, koma sindili ndekha. Poyambirira ndili ndi Superintendent Mark Funsani kuchokera ku Professional Standards Unit ku Malawi Police Service ku area 30. Tikulandireni ndi manja awiri. Zikomo kwambiri chance. Kuli bwanji ku area 30? Kumene kuli bwino ndithu. Chabwino. Kaya kuno ku Zodiak. Kunonso kuli bwino. Zikomo kwambiri. Takulandirani ndi manja awiri program uyi. Komanso tili ndi Joe Zanga, iwo ndi Principal Investigations Officer kuchokera ku Independent Complaints Commission. Tikulandireni ndi manja awiri. Takutokoza kwambiri chance. Ndikukhulupirira kuti ku ICC kuli bwino. Ku ICC kuli bwino kobasi. Ndiye saso kuno kuli bwino. Chabwino. Kunonso ndithu mukatipeza chonchi ndi kuti ntchito ikuyenda bwino. Zikomo kwambiri. Komanso wanthawi yoyamba ndimafuna ndilandire Rose Walia, iwo ndi Principal Civic Education Officer kuchokera ku Independent Complaints Commission. Tikulandireni program imeneyi. Ndikukhulupirira ndithu kuti bwino lino tikhala ndithu tili limodzi kumva zambiri, koma apatseni mono mvera kuti adziwe kuti muli mu studio muno. Zikomo kwambiri. Poyambirira penipeni ndikukhulupirira ndithu kuti tingokumbutsana kuti nambala yathu ija ndi 0999525252 kwa inu amene mukufuna kufunsa mafunso osiyanasiyana kudzera pa telefoni, kuti mufuna mutiimbire telefoni. Koma kwa inu amene mufuna kungolemba uthenga uja wa WhatsApp kapena uthenga uja wa SMS, mutha kutumiza pa 0991158841 0991158841. zimenezo ndi nambala zathu zimene mungathe kugwiritsa ntchito. Koma tingoyamba ndithu ndi nkhani zikuluzikulu. Mwina kuyambira amene tinayamba programu iyi kumafika lero timakhala tikumbutsana ndithu nthawi ndi nthawi. Zanga tifotokozereni nkhani zikuluzikulu ndithu zimene takhala tikuyambirana programu iyi. Zikomo kwambiri chance ndi omvera onse. Nkhani imene takhala tikunena mobwereza ndi kuwafotokozera omvera kuti adzitha kuzindikira chimene Independent Complaints Commission ilili. Monga ni mafotokoza nthawi zonse kuti ife Independent Complaints Commission timalandira ndi kufufuza ma complaints amene anthu members of the general public amatidandaulira zokhudzana ndi apolisi, kuti mwina apolisi anamanga popanda chifukwa, powamanga anamenya kapena anamenya cholinga chonena kuti apange confess mlandu, komanso pamene munthu wamwalira ali m'manja mwa apolisi kapena wamwalira chifukwa cha pamene munthu wamwalira ali m'manja mwa polisi kapena wavulala ali m'manja mwa polisi, komanso pamene munthu wavulala chifukwa cha action ya polisi kapena wamwalira chifukwa cha action ya polisi. So makesi amene wakatipeza ife timafufuza kuti tipeze choona, osati cholinga chonena kuti tapeza polisi olakwa, komano tipeze chenicheni chimene chachitika, chimene chapangitsa kuti munthu amene wabwera kwathu Independent Complaints kuzadandaula champangitsa ndi chani kuti abwere. Ndi milekayi pamenepa bwana chance muloza ndomvera onse. Chabwino. Nkhani yakulu imene ndithu makamba program imene yafunsani ni nkhani yokhuza ndithu apolisi, ndipo ndikukhulupirira ndithu kuti Professional Standards Unit ena ndithu akuidziwa, koma mwina ena kufikira lero nkoyamba kumva. Tifotokozereni mumagwira ntchito motani ndipo zinthu zikuyenda bwanji ku Malawi Police?
Zikomo kwambiri. Professional Standards Unit ndi internal oversight body ndingati ndi bungwe limene limafufuza nkhani zokhuzana ndi apolisi. Bungwelo ndi apolisi akugwira ntchito kumeneko ndi apolisi okhaokha, komano pa ubale wabwino ndi anzathu a Independent Complaints Commission chifukwa chakuti iwo ali ngatinso external oversight board amenenso amayang'ananso zochitika za ku polisi. So ndi office ndithu yokhazikika imene imapezeka pa headquarters ya level komanso ma regional onse apolisi amene ali m'madera onse osiyanasiyana. Chikhazikitsa ndi bungwe limene lili I think anthu ambiri anayamba kulidziwa after mwina ma awareness amene takhala tikupanga komanso takhala tikulandira ma complaints ochuluka kwa basi dziko lonse la Malawi. Ntchito yathu kwambiri ndi kufufuza nkhani zokhuzana ndi apolisi. Any complaint that relates to a police officer, we investigate and submit reports to management with recommendations for discipline or criminal action. Ndi bungwe lanu loti mutha kumabwera nthawi iliyonse kapena kumayiwa mafoni kuti muthandizidwe zikakhala kuti muna ife tili potalikira muthopita ku Independent Complaints Commission tili pa ubale wabwino kwambiri amene timapanga na handle refer cases kuti Amalawi mukhale othandizika maufulu anu asaphwanyidwe komanso muzidziwa kuti apolisi anu akuyenda kugwira ntchito motsatira malamulo. Zikomo kwambiri. Afunsani ndi dandaulo mwachitsanzo umangopita basi ku polisi kuja ukangoti ine ndafika ine ndinokutoa kuti kapena pali ndondomeko ina yake imene umayenera ndithulutsa lili. Tinene kuti pa police station iliyonse imene ikupezeka Malawi muno pamakhalanso officer in charge kapena wachiwiri kwa officer in charge. Choncho Malawi akana kuti ufulu wawo waphwanyidwa kapena pena pake asanathandizidwe mokwanira ndi udindo wawo Amalawi odandaula kuti akomane ndi wamkulu wa station imene ali. Ngati aona kuti pasanathandizidwe mokwanira station iliyonse imene imapezeka Malawi muno ilinso pansi pa commissioner of the region. Aliso ndi ufulu kupita kwa mwana wa commissioner kapena usatira kwa commissioner. Akonaso kuti mwina mwake kuthandizidwa atha kubwera ku office athu a PSU amene kuti amapezeka pa region iliyonse komanso at headquarters level. Komanso mwina akaona kuti sanathandizidwe mokwanira ndi udindo wawonso kupita mwina ku ICC kuti akapereke dandaulo lawo kuti athandizidwe. Zikomo kwambiri. Zombo kwambiri. Nambala zathu ndi zimene ndinafotokoza zija 0999525252 kwa inu amene mufuna kuimba telefoni. Kumbali ya inu amene mufuna kutumiza SMS ndi 0991158841. Mutha kutumizanso ndithu WhatsApp pa nambala imeneyo. Nkhani imeneyi zanga ndimakonda ndithu kumayifunsafunsa koma kweneyabe kuti tizifunsa basi. Nkhani zikulu zimene anthu akumabwera nazo ku Independent Complaints Commission kuzadandaula zimakhala nkhani zotani pakadali pano. Nkhani zazikulu zimene zakhala zikutipeza kawiri ndi madandaulo okuti anthu apangidwa assault ndi apolisi, amenyedwa ndi apolisi. Khaya pa nthawi imene amamanga, khaya mwina pa nthawi imene akufufuza pofuna kuti munthu amene suspect amene akumufunsayo aulule chimene anachita, pakumakhala tendency yowamenya anthu aja kuti achite gain confession. So assault is one of my cases amene tikulandira ochuluka, unlawful detentions, arrests amene wonso amatipeza ochuluka. Of late tachitaso register ma cases angapo amene anthu amwalira ali m'manja mwa polisi komanso kumwalira chifukwa cha action ya polisi. So ndi makesi ambiri amene timalandira. Ma misconducts ndi amene amachuluka kwambiri, poti misconduct is broad, koma misconduct pamene anthu akudandaula kunena kuti the way the police conducted themselves when amathandizira akudandaulawo adaona kuti apolisi sanazipange conduct moyenerera. So ma cases amene ndi amene timalandira kwambiri kawiri ku Independent Complaints Commission. Chabwino pali uthenga pamene akufunsa makilole kuchokera ku Balaka akuti ngati kufufuza kwanu kumakhala kopanda cholinga kuti apolisi muapeze olakwa, tsono kufufuza kwanu mukapeza kuti apolisi avulaza munthu omangidwa mumatani? Uthenga umene ndithu atifunsa makilole kuchokera ku Balaka. Zikomo kwambiri kambaka funso lanu labwino. Muzindikire kunena kuti ifeyo ngati Independent Complaints Commission ndife oyima patokha. Sititenga mbali kuti timakondera all members of the general public kapena timakondera apolisi. Cholinga cha ife pamene talandira dandaulo kwa ife kumakhala kufufuza kuti tipeze chilungamo chimene chinachitika. Kuti apolisi adalakwitsa pogwira ntchito yawo kapena analondola. Kodi ngati analakwitsa umboni umene ulipo ndi wotani?
ngati umboni wapezeka tapeza kunena kuti apolisi pogwira ntchito yawo sadalondole sadatsate njira zimene amayenera kutsata ngati nkhani ili ya criminal kuti panaphwanyidwa malamulo aboma nkhani ndi ya criminal ndiye kuti ife tikamaliza failo yathu tikamaliza kufufuza timatenga failoyo timayitumiza ku office kwa director of public prosecution kuti munthuyo akapangidwe prosecute. Ndikunena izi chifukwa chonena kuti ifeyo as independent complaints commission padakali panopa sadatipatse director of public prosecution kuti munthu akapangidwe prosecute. Pamene tapeza kuti nkhani imene inachitikayo ndi ya discipline pali umboni kuti munthu yuda anasokoneza pogwira ntchito yake timatenga failoyo ndi umboni wonse umene tili nawo kutumiza kwa inspector general of police kuti munthuyo akapangidwe discipline through njira zawo za police imene amapangirana discipline. Komano timapempha kunena kuti apolisiwo akamaliza akampanga discipline munthuyo atipatsenso feedback kuti tidziwe kuti kodi ndi chigamulo chota tikadalandira bendithu mauthenga kuchokera kwa amene akutsatira program imeneyi madzulo ano pa nambala yathu ya 0991158841. Ajafali Adams ku Mchezi, kodi bwanji apolisi akumalipiritsa zinthu zimene sitimayenera kulipira tikapita ku polisi kukadandaula kuti tipeze chilungamo? Kodi tizili pano polisi si athu ngati nzika? Chabwino Adams wasanafotokoze zinthu zake zimene akumalipiritsidwa koma ndikhulupirira kuti afunsani mwina muli ndi list ya izi ndi zaulere izi ndi zolipiritsa, ndikhulupirira kuti mwina muti yankha pamenepo muno bwino. Khobani ku Saiwa, funso langa ndinali kuti apolisi akapezeka olakwa mmapanga nawo chani kapena kuti mmatsata njira ziti kuti anthu amba ngati ife tithandizike? Ndipo ena apa kuti ndimafuna ndifunse kuti kodi angafufuze bwanji mlandu wa apolisi? Chabwino funso lake ndithu lathera pamenepo koma ndikhulupirira ndithu kuti akuluakulu amene ndinawo mu studio muno ayankha ndithu muno lino kuti kodi tingofotokoza pano kuti ndithu nambala yathu imene mungathe kuimba telefoni ndi 0991525252 0991525252. Titero ndithu kwa ino amene mukufuna kuimba telefoni 0991525252 ndi nambala yathu imeneyo. Mwina tisanapereke mpata kwa akuluakulu ati atiyankhe mafunso amene wa Frank Jonathan kuchokera Ukasungu akuti kodi belo amati ndi aulere nanga bwanji amatilipiritsa belo? Chabwino koneka ndithu kuti lero mafunso alipo ochuluka kubasi koma tipereke mpata kaye ndikhulupirira kwa akuluakulu athu kuti atiyankhe mafunso amenewa amene abwera pakadali pano. Zomwe kwambiri chance ena afunsa Ajafali Adam afunsa funso lakuti chifukwa chani ma services ena amalipiritsa. Mwina afunsani musanayambe poona ngati pa line papali ena amene afunanso afunse ndithu. Hello ndikumvani ndithu koma mukumvekera ndithu patali choncho mwina tigwiregwire pena ndi pena mu studio muno kuti tikumveni bwino bwino. Hello kaya mukutiimbira kuchokera kuti telefoni kunkhotakota kaya dzina ndi ndani bwana? Chabwino timafunitsa ndithu kuti timvane nawo koma ikuoneka ndithu kuti akumvekera kutali kobasi mwina tigwiregwire makina athu kuti tione kuti titha kumvana nawo bwino lino mprogramu mmayamba ndithu kuyankha funsani nkhanicha. Zona ndimafuna ndiyankhe pa funso limene ndinene kuti pali ma service ena amene apolisi akuyenera kupereka kwa ulere komanso pali ma service ena amene apolisi amayenera kuti munthu akabwera ayenera kuti alipire. Mwachitsanzo kuti pali ma service ngati kuti munthu afuna atenge asilikali apolisi pa ngati hayala kuti akathandizira kutegezeka masera mpira kaya kuti mambo wina wake kochitika ufunika akachite control crowd kumene kuchamayenera kuti alipire.
pali ma service ena kada afuna muna achipepa chapati police clearance akuyenera kuti alipire. Koma pali ma service ena amene apolisi akuyenera kupereka kwa ulere mwachitsanzo kuti statement munthu adandaula kuti statement sambayenera kuti munthu alipire. Nyumba yake kayacholedwa ndi galimoto yacholedwa afuna kachite visit scene akaone apolisi mmene munthu mlandu unachitikira service imene yakhala ya ulere sakuyenera kuti alipire polisi. Hello. Ya ndikumva. Kunsanje ka dzina ndi ndani bwana? Dzina Milton. Milton. Chabwino, tili ndakuluakulu mu studio muno chokera ku Independent Complaints Commission komanso ku Malawi Police Service funsani ndi tufunsolani. Okay. Funso ndonena kuti no tingoyerekeza wakuba wachola kandi shoku nde adathola kanima mwa nabayo zapeza kunena kuti ndithu. Hello. Akuti makuchedwa ukhala sa polisi. Ndimo mlandu ngarimena kutsatapezeka pamakaji yangu yanji. Milton tafunsa niso funso lopena pake simunamveke bwinobwino. Alright. Ndikunena kuti pena pake pacholemete kandi shoku. Nde akuba ukabungaraba nga kundithu kumena vakagulitsawo ndi kwa polisi. Nde incase imena kachimene apkwidwa polisi wezi indani mikanagula katunduyo. Ndiye kapezekolawa mulanda kumakhaurani. Chabwino. Milton funso lanu ndithu lamveka tiapempha afunsani amene yakuchokera ku Professional Standards Unit kuti akuyankheni funso limenelo. Ndathokoza kwambiri. Ndikupeza. Ndikupira ndithu ngati ndamvetsa bwinobwino Milton kuchokera ku Nsanje akuti katundu wabedwa ndipo kogulitsidwako ndikapezeka ndithu agulitsa kwa polisi. Mwina ndimene ndithu alifunsira ndithu funso limenelo. Ndikukhulupirira kuti kwina afunsani apitiriza kuyankha kwake kuti pamene pa zimayenda bwanji. Koma ndinakudulani munali mukuyamba ndithu kuyankhanso mafunso ena. Ndi mafotokoza za nkhani imene ma service amene apo lipira. So pali ma service litu amene anasankhidwa kuti apolisi akuyenera kupereka kwa public kwa ulere. Ni makamba ngati kuti muna statement ifa munthu wabwera ku station akapanga report case akuyenera mulembe statement afotokoze chiyonse chinachitika kwa pamulandu wakewo statement yasainire sakuyenera kulipira chilichonse. Koma mwachitsanzo afuna police report kaya kuti afuna pena ku insurance kaya pena kuti akuyenera kulipira pali mitengo yake ndithu. Paliso ma service ena amene nanakale ngati kuti muna crowd control kumpira kapena kuzochitika zimene anthu amafuna kuti apolisi akakhalepo. Pali mitengo yake imene inakhazikitsidwa akuyenera kumana ndi achikulira pa police station iliyonse apemphe anthu amene akufuna kuti andi angati akuyenera kuzalipiranso ndalama at the end of the day. Bero aina afunsa za bero kodi bero imayenda bwanji. Nkhani ya bero Amalawi anzanga ndimanena masiku onse kuti bero ya polisi ndi yaulere. Bero yokha ku court ndimene amalipiritsa pa mitengo osiyanasiyana malingana ndi mulandu wake komanso ndimene ajaji kapena magistrate aonera. Nkhani ndithu bero ya polisi kulikonse ndi yaulere. Ngati mwakakamizidwa kulipiritsa ndalama ngakhala pa bero ya polisi uzani wamkulu wa polisi imeneyo kapena osatira awo kapena wamkulu wa chigawo chimenecho kapena bwerani ku Professional Standards Unit mukapange report kapena po iye ayipiraniso kwa ICC mukapange report ndipo mukathandizira muyenera. Bero ya polisi ndi yaulere apo pati manyama bwereza asakunamizeni kuti asakukakamiza kupeka ndalama iliyonse fa bero mene ndoti mango pasidwa mukapitanso ku court ngati mlandu wakulu fa pali milandu imene apolisi anapasidwa mphamvu kupereka bero si milandu iliyonse yayi. Milandu ine ikulu wa polisi sakuyenera kupereka bero. Court lokha ndi imapereka bero motsatiraso ndondomeko pakhale muna matchurities kapali ndalama imene imaperekedwayo kumenenso mumazalandiranso receipt. Pa nkhani ya amene anena Milton Nsanje wa polisi wagula katundu wobedwa. Wa polisi ali ngati munthu wina aliyense. Palibe munthu amene ali pamwamba pa malamulo. Ngati munthu waba ndikupezeka kuti wakagulitsa kwa munthu amene ndi wa polisi nayenso wa polisi akuyenera kuyankha mlandu ngati mmene angayankhire munthu wina aliyense. Pali mlandu umene umatha kuperekedwa ngati receiving stolen property. Ndikuti wakuba wayankha mlandu wake wakuba. Uyo ayankha mlandu wake wa receiving stolen property
pakapezeka maumboni ndithu kuti iyeyo amadziwa kuti katundu iyo ndiobedwa. Maumboni amakhalapo mwina chinthu chachipa tiyerekeze chinthu cha 10,000 ogula 1,000 kwacha akuyena kuti adabu kuti chinthu chikuchipa chifukwa chani. Komanso malonda amachitika nthawi yanji malonda mwina kubanga 12 ya usiku adabaso munthu yakuti gulisa chinthu chake kapena wachita kuba. Pali mafactors amene court limachita consider kuti lichite proof kuti wogulayo anali ndi knowledge kuti chinthu choni chobedwa. So wa police ali ngati munthu wina aliyense palibe munthu amene ali palamulo ngati walakwitsa zimatheka wa police ndithu umuyimba mlandu kwambiri. Makota amakalowaso makota ayo omwe amene amalowa anthu enawo kwambiri moti zikuchitika zimene kwambiri nangati wapezeka kuti iye walakwitsa ndi fotokoza kuti pali zisanu zambiri mwina Malawi amamva kuti wa police wamangidwa amamangidwa ndithu ndikupitaso ku court ndikukaweruzidwaso ngati munthu wina aliyense mwinaso ndikupitaso kukaseva ku prison ngati mwina amapangira munthu aliyense chabwino ndithudi kunika ndithu kuti lero afunsani komanso azangazanga ntchito ilipo fande mafunso alipo ochuluka ku basi lero ndikhulupirira kuti tiyesesa kuti tamalize mafunso amenewa palaini panso tili ndi ena amene ndithu akutiimbira foni. Hello, takulandirani mpulogalamu ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Kadzina ndi ndani? Dzina langa ndi Zodiak Banda ndikuimbira kuno kumpoto kulumpi. Tathokoza kwambiri Banda kuti mwatiimbira telefoni. Funso lanu ndilo tani? Anga sisi sokeni. Hello. Yaperekani ndemanga yanu ndithu Banda. Ya ndemanga yanga ndi yadandaulo sechena kuti ndinamva mene mmene kuti nthawi zina apolice amatha kupha munthu mosaidia pamunda chomumenya pombuyo kameza. Ndiyo chimayitika ndijani kuti mina apolice akakati mina wamenya munthu kumupha mawu sekuza amatango mpanga transfer kumchosa kumalo kuja kumpitisa malo kwina. Zimakanisa zilibomboni zimakasa zodandaulisa kwambiri. 2 kama kala ma business yana ngatoenda panse unapeza kuti mina munthu wendesa mwina kandi gali moto kandi njinga ya moto chinthu chachimakati chilibe chilolezo koma mwini wake amakati ndi wa polisi ucha. Iye kujamukuza kuti sivuke sabine ndino wa polisi komane ukakauti wakuti iye uzamakati amakuthawa ndi ukusiya weka ndipo amene soko munthu leo kuza kuthandizika bwanji kusolanga ndimene waliwe mwambiri. Ndathokoza kwambiri Zodiak Banda kuchokera kulumpi. Zoma kwambiri. Mafunso awiri nditomveka bwino amene afunsa amene wa Osman kuchokera kukasungu akuti kodi mukapeza kuti avakabu abweretsa munthu yemwe amuvulaza kale mumapangapo chiyani? Ndipo palinso funso lina Akimu Kakwesa kuchokera kudowa kwa Adzole akuti kodi apolisi akavulaza munthu posatsata malamulo inuyo ngati ofufuza mukawapeza olakwa nanga apolisi mumapanga nawo chiyani ngati munthu uja wavulazidwa ali osalakwa? Chabwino nkhani yovulazidwa ikhangati kubwerabwera kwambiri mpulogalamu iyi. Kodi munthu akapezeka kuti ndi osalakwa koma atalangidwa ndi apolisi amathandizidwa bwanji? Lonek Goliath kuchikwawa East Bank kodi apolisi ndoyenera kumafunsa license mutakumana pa njira nanga traffic ntchito yawo ndi yanji? Chabwino sindizo kuti kodi pamene pa akufunsa kuti wa polisi wa traffic police kapena chabwino koma ndikhulupirira ndithu akuluakulu ayankha. Abetha ku area 25A funso ndirakuti kodi nchifukwa chani apolisi amakonda kuthira gasi pa nthawi ya zipolowe komanso amalandira ndalama kwa maminibasi ndikuwalola kuti apite asanakonze vuto limene wawapeza nalo? Chabwino mafunso ambiri ko basi amene ndithu tinawo mpulogalamu imeneyi koma chachikulu ndi chakuti timafuna kuti muzitifunsa mafunso amenewa chifukwa chake tili ndi pulogalamu imeneyi cholinga chake nkuti nkhani zimenezi ndithu muzimvetsetse bwinobwino ndipo pulogalamu imeneyi ndithu timapereka mpata womafunsa mafunso ngati amenewa. Ndi nambala yathu ndi 0991525252 kwa inu amene mufuna kuimba telefoni ngati mufuna kutumiza uthenga 0991158841. Hello. Hello. Takulandirani ndi manja awiri mpulogalamu ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Chabwino Filimoni mutimbira telefoni kuchokera kuti? Chabwino takulandirani funsani funso lanu. Funso langa ndi lakuti nthawi zambiri zimaona apolisi payunire
amakarejera pansi mwina amakarejera kwanza amene akutusandika rundu kwina osolenga zina zarero ndipo tulikuli kodi waja ndoero ulazikema pansi kapena ntchito jayo izindi anu amene amayenera akaime pansi amene wa polisi amene wamakhala apolisi ati ongochokera pa unit kapena makhala traffic ochokera pa unit ya chabwino ndipo kumatheka makapeza kuti mwina asachoka mamizi kwawo afuna kadandaule milandu ku unit makapeza kuti wonse vele paja palibepo ali kumsewu makalanda ndalama wanthu chabwino then mafuna ndidziwe kuti kodi ntchito yawo kaima pansewu kapena pachangofuna zikathandiza anthu ngati pa unit chabwino chabwino tathokoza kwambiri Filimoni kumagomero kudedza pofunsa funso lanu zikomo kwambiri zikomo ya ndikukhulupira kuti tipereke mpata kuti akuluakulu ayankhepo mafunso afunsani akuti zikumafikapo tseka police station kapena police unit ndikupita kumsewu zikumenda bwanji kuti ziperesi chabwino zikomo kwambiri ndiyambire ndi funso limene lomaliza unit ya polisi sikuyena kuti itsekedwe apolisi akuyena akugwira ntchito kuthandiza anthu unit iliyonse imene ili m'Malawi muno ili pansi pa police station yakuderalo so ngati members of public akuona kuti zimene zikuchitika I think anawonso andi ndi udindo opita kukafotokoza kwa akuluakulu amene akuyang'anira ku polisi kumene kucha kuti akafotokozere kuti timapita ku polisi tipapeza kwatseka anyama maofisa azana kumakhala ali kunsewu kuti zimakhala choncho I think ndizakhala ntchito ya officer in charge kapena maofisa azena amene angapanga delegate kuti akayankhule maofisa kuti mwina ntchito imene ukhoza kuchepa ndibwere ku funso lina lakuti apolisi akumalandira ndalama kayamati kwa maminibasi mchitidwe olandira ndalama kapena kupereka ndalama ndi mchitidwe woletsedwa pa chizungu timati corruption fango kutheka kuti amene akupereka ndalamayo chilipo chimene akubisa kuti chisachitike mwina minibasi sili bwino kapena yaya panga exceed kapena pali zinthu zambiri zimene zikhala zolakwika ndi akumpasa ndalama wa polisi uja kuti alephere kugwira ntchito yake motero onse operekayo ndi olandirayo onsewo akuphwanya malamulo ngati mwaona izi zikuchitika mwinanso ndi chifukwa chake pali programu ino kuti muzifunsa mafunso ifenso tizikuwunikirani zoyenera kuchita so ngati mwaona zimene zikuchitika kuti alamulo ndanena kale kuti ku officer in charge kapena mabwana ena apansi pake komanso ngati mwaona kuti mwina mumapereka ripoti simunathandizidwe pitani kwa commissioner wa region imeneyo kapena imbani foni manamba amene anaperekedwa kumacha kuti ife tidziwe kuti zimene zikuchitika kuti foma mopanda iniyo kupanga ripoti ifenso pakhala povuta kuti mwina tidziwe kuti kukuchitika chani funso lina munakamba za tear gas tear gas ndi chida chimodzi chimene apolisi amapatsidwa kuti azigwiritsa ntchito pakakhala ziwawa so tear gas mwina ndingane kuti ndi chida chomwe chili ngatibe chimakhalako proportional ndi mwina violence imene kuchitika kusiyana ndi kuti apolisi agwiritse ntchito zipopolo zenizeni ngati kuti ali ku nkhondo so timakhulupirira kuti tikathira tear gas ndi kuti anthu apanga disperse patha kukhalako bata so tear gas ndithu ndi zovomerezeka m'malamulo under public order management apolisi anapatsidwa mphamvu zogwiritsa ntchito tear gas ngati kukuchitika ziwawa kuti ziwawazo zithe pakhale bata ndi mtendere koma kuti kaponyedwe kake ukhangata kumangoponyedwa atu kwambiri amatinena kuti mwina timakhala mwina ngati trigger happy koma anthu zimatengeranso ndi situation ya mmene zilili chifukwa mwinanso kuti pasakhale njira imeneyo ndi kutinso mwina patha kuluzidwa miyoyo kapena katundu wambiri so timayesesa kupanga balance kuti tisadzudzulidwe chifukwanso kuti tisapangenso action imene mwinanso anthu omwewo azatidzudzulaso kuti timangoonereka zinthu zikutani zikulakwika so we try as much as possible to balance the situation kuti pakhale mtendere chabwino muna pina kwa thandize kwanzanga ya nkhupira ndithu kuti azangazanga mwakhala ndithu mukutsatira kwa kanthawi ko basi simunalankhule yadi kupatseni ndi mpata kuti mwina muthire kundemanga kwa mafunso ena amene abwera ya zona pali funso limene anafunsa akhobani ndiyesa iwo amafunsa kuti kodi apolisi akalakwa munthu abwera kudzadandaula ndi upeze kuti apolisi alakwa
kodi chimachitika ndi chani, ndiye safunso limene ndinayankha iti kuti tikapeza umboni kuti ngati nkhaniyo ili ya criminal timapita nayo kwa DPP kuti Office of Director of Public Prosecution kuti munthuyo amtengere ku court, komanso ngati ili ya discipline timatengera kwa Inspector General kuti munthuyo akakumane ndi akampange discipline kudzera njira yawo imene amagwiritsa ntchito apolice popanga discipline ma officers awo. Ndiye wina nanena kuti kodi ndikotheka kupanga kwafufuza apolice ndi zimene timapanga daily tikati tachoka ku nyumba kupita ku office ndiye kuti makhala ntchito yathu imene timapanga ndi imeneyo kulandira madandaulo okhudzana ndi apolice ndiponso kufufuza kuti tipeze chilungamo chenicheni chimene chinachitika. Ndiye alimbikitse anthu kuti ndizotheka kufufuza apolice, tawafufuza ndithu, timalandira ma complaints tsiku ndi tsiku, komanso alipo ena amene pano ndikunena pano tidatumiza kale kuti ku office kwa Director of Public Prosecution akalowe nawo court. Aliponso ena amene tinatumiza kale kwa Inspector General kuti awapange discipline kudzera ku ndondomeko yawo imene amapangira discipline officers. So ndi alimbikitsa Malawi kunena kuti nkotheka kufufuza ma officers, lamulo likutipatsa mphamvu imeneyo kuti tipange zimenezo. Zikomo kwambiri. Chabwino, tili program ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Nambala zathu ndi 0991525252 komanso 0991158841 kwa inu amene mufuna kutumiza uthenga wa pa telefoni. Ndiye mauthenga alipo ochuluka ko basi tione kuti pa line pali yani. Hello, chomwe kuoneka ndithu timene atilibe amene ali pa line. Hello, takuwa ndinali program ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Yes. Kadzina ndi ndani ndi kumene mukutimbira telefoni? Ine ndine John Luhanga kuzimba. Aluhanga takuwa ndinani ni manja awiri. Ndithu. Ine ndinafuna ndifuse kusoranga ndilakuti kodi nanga apolice akaona kuti ngozi yachitika panseo. Ndiyo kutandaza kuti aliyesa nali pa ngozi kwa mbasi kwa mgalimoto ndarama anali wasina zepo kuti apolice gamoto zitangazi kwa kuti apesa ndarama antu vunakuti nakutinyaza kwatula bari yao kuma bari muka akafa bari amapita kukavuza uyu ndi mbari wangu kodi ndarama sizinapezeka kuti apeza pa ngozi imeneyo ndiyo kusikulanga ndiyoneyo. Aluhanga kunzimba ndathokoza kwambiri chifukwa cha funso lanu akuyankhani ndi funso limenelo. Zikomo kwambiri. Akuti kodi chimachititsa ndi chani kuti apolisi akumayendetsa galimoto ataledzera mowa pamene malamulo apansewu sakulola ndi akagunda munthu amalandira chitetezo chokwanira kusiyana ndi munthu wamba. Ine ndine Justice Kamwana kuchokera ku Mchinji. Alik Nkhangaude ku Nchisi. Apolisi masiku ano akukonda ziphuphu, akadziwika tizichita nawo zotani. Bright Zoe Kurumphi, kodi munthu akakhala kuti wagwidwa ndipo asekeredwa kusero ndizololedwa kuti munthu ameneyo amenyedwe kuti ayankhe mafunso akufunsidwa ndi apolisi? Kunika ndithu kuti ayi mafunso ndochuluka kobasi amene tinawo madzulo ano. Zoona belo ya polisi ndi yaulere pa malamulo a dziko lino, koma mukudziwa kuti belo imene ya polisi sapereka mophweka kufikira kuti anthu kufuna kuti mbale wawo atuluke amabwera ndi ganizo lopereka ndalama kwa apolisi yemwe akuyendetsa mlanduwo ndipo munthu amatulutsidwa. Amene wanda Makilole kuchokera ku Balaka. Tione pa line pakuti pali yani. Hello. Takulandirani program ya Kumvetsa Za Independent Complaints Commission. Kadzina ndi ndani ndi umene mutimbira telefoni? Mwale tifunsani ndithu funso limene muli nalo kapena ndemanga? Ndinafuna kusema ndimadziwa mademo ya marewa ndimagezeti amapolisi awenda omalibe misonko drive alibe license yangena ndimagezeti milandu yamoyo banda misonko ndabona mina misonko yibo drive alibe license ndabama ngibeza mbili komenezo mafani jodi matandizo mogani kuti mademo gapolisi waziyenda ndimo ndabona ndaula kwa hizo zali video nasomba ndayo ngizeli mpaka na umama ngidwa daily pansewa
awulaziwa mukafukuddegawo nga tombali avansiwo amafukuza komotani chabwino zitandizira chabwino tathokoza kuti mulifuna funso lina ayi mafane zilizaba kuna mundu wazira numboni andu mina 4-5 akabendawula kuli mukamukawo koma mavulu aja samata chabwino ndikukhulupirira kuti funso lanu limenelo lamveka ndipo tiapempha akuluakulu wakuti atiyankhe bwinobwino funso limenelo zikomo kwambiri. Akondwani Saiwa kunchewa kuti munthu akamangidwa ali osalakwa mmamuthandiza bwanji ndipo funso lina kuti nthawi zina kumapezeka kuti zida zimene akuba anagwiritsa ntchito mfuti ndi aboma polisi ndi chilango chanji chimene mmapereka. Ine ndine Jegwe Kankhande kuchokera ku Dowa. Ndipo funso lina ndikukhulupirira kuti likhale lomaliza chifukwa cha nthawi kuti ndizotheka kuti munthu mukumuganizira kuti anaphwanya malamulo ndi mukumaka mutenga ndikumaka mmenya musanampeze kuti ndolakwa ngati sichoncho ndi chifukwa chani amammenya munthuyo? Bernard Nasio kuchokera ku Blantyre. Mafunsowa ndochuluka ko basi tipereke mpata kwa akuluakulu athu mu studio muno kuti ayankhe mafunso amenewo. Ndiyambe inu lomaliziralo kuti munthu wamangidwa ndi akumenyedwa think kumene kuti kuphwanya malamulo. Munthu ngati walakwira lamulo akuyenera kuti amangidwe apangidwe process yonse ya mlandu apite ku court. Wa polisi alibe mphamvu yomenya munthu chifukwa chakuti walakwira lamulo. It is only the court imene inapereka chilango kwa munthu amene wapezeka olakwa after all court processes zachitika. So kumenya munthu pachifukwa chakuti walakwa kapena kuti muna mpezepo umboni umenewo ndi mlandu andi ngati zakuchitikirani ngati zina kuchitikirani kapezeni chithandizo kuma officer athu tumita naja kapena ku ICC kapena mabungo ena ambiri amene ali kunjako. Mnagamba funso lina la galimoto yoti kaya munthu wake ndi wa polisi koma ilibe misonkho alibe license ndi galimoto kumango iona mumakadandaula koma simuthandizidwa. Sindidziwa kuti dandolo limakhala kuti chani kuti galimoto yomene yachita ngozi kapena yachita ngozi anthu ena avulalapo chifukwa itakhala kuti galimoto ikunyamula anthu oyende komwe ilibe misonkho. Pali malamulo amene amayenera kutsatidwa kuti galimoto munthu galimoto akhomere misonkho mmene malamulo amanenera. Koma kuti mwina nkhani zimene zimabwera ndi galimoto zimene mwina eni yake ali apolisi timamva ndithu anthu akunena kuti zimene zimatha ndithu kumangoyenda opanda mwina chine chilichonse komanso mwina madriver lake amakhala ndithu ndi kamatama choncho kuti ine paja bwana angatu ndi munthu wamkulu. Ukanga kuti yenda ntijabo koma malamulo samaona nkhope chifukwa simazafuna ngati pachitika ngozi sopano ndi anthu amene avulala sangapangidwe compensate ndo izi singapangika awiri katatu koma wa polisi so wabwino akuyena kukhala number 1 kutsatira malamulo. Sungamango ndipo ndi wa polisi ndine ndizipanga zimene ndikufuna. I don't think iwe so officer wabwino. Uwe officer wabwino akuyena kukhala of high integrity azizoti chimene kupangachi ndicholondola usati kupanga chifukwa kuti abwana akundiona kapena kuti ena akundiona koma kupanga chinthu kuti chimene kupanga apa chinthu ndicholondola. So ndi pempho lathu kuti aliyense azitsatira malamulo mmene zimene akukhalira. Panali nkhani ina yachani cha iwo apolisi kumenya anthu imene ngakhale kuti apolisi sakuyenera kumenya munthu aliyense ali mu custody kapena kuti munthu wapezeka mkoti koti lamugamula lampeza olakwa sakuyenera kumenyedwa. Koti limamupereka zaka kuti munthu akaseve akatuluka nkhani nja kuti munthu chasinthe koma si nkhani yakuti timmenye kapena pakana avulale ngati zimene zinachitikira ena kapena ngati zikuchitika kapangeni ripoti kuma bungwe kapena akuluakulu amene atakuthandizana. Think mafusa amene achida captain amene koma ngati pali ena amene nkhani ya belo ya polisi ni nkhani imene ndithu yomabwerabwera ndikakumbukira ndithu bwinobwino ma program apitawa kufika lero kuoneka ndithu kuti belo iyi anthu akulipirabe kunjaku afusa. Nkhani ya belo chances very contentious imakambidwa ndipo inamba kwambira kalekale. That's why ma police station mwe mukapita amachita kulemba kuti belo ya polisi ndi yaulere kukhoma pa board kuti anthu aziona. Kumakabe kupereka utenga oti anthu azidziwa kuti ufulu wawo kupatsidwa belo
komanso belo ndi aulere. So nkhani ya belo ingati tikikuti kumbali fawo sisangadziwenso zimene zichitika panja chifukwa kuti amapanga publicize uthenga kuti anthu azidziwa, komanso zingayambiranso nina kwa chibale a munthuyo chipatirekeze kwapempha belo akukuza kuti mlandu uwu wakulu apolisi tingapereke belo, makisanzo ngati mlandu wogwiririra apolisi sangapereke belo, ndi akukuza kuti mlandu uwu wakulu ife tingapereke belo mukapempha belo ku court ikona kuti yayi koma apolisi sakunithandiza mapeto ake amayamba notulusa ndalama kupereka ndi anthuwo. So ndi ntchito kuti tiyaphunzitsa anthu apolisi ndi amaphunzitsidwa kwambiri komanso anthu tiziyaphunzitsa kuti asamafike point yotenga ndalama ndikumpasa wa polisi, chifukwa pakapezekanso umboni kuti iwo atenga ndalama mpasa wa polisi operekayo ndi olandira omweyo onsewo they to blame. So tiziphunzitsana mobwereza poti mwina anamati mphini yobwereza nimene imawala tikhangati kuthiali amatiphunzitsa every Sunday abusa kuti tizidziwa kuti Yesu azabwera anakubwereza sana siya anafuna kuti at least tizikhalabe ndi tizikumbukira kuti tsiku lina pazakhala zochitika zinengati zimenezo. So tini ntchito chansi mwachisanzo programu iyi munatithandiza kuti tiziyawunikira Malawi komanso tiyawuza Malawiwo kumene angakapeze maufulu awo ngati zitachitikira. Chabwino. Naona kuti zanga mafuna kuthirirapo ndemanga ndithu nthawi ina yake. Kwambiri ndinafuna kuyambira pa nkhani ya belo yomweyi imene ikukambidwa imene programu almost ina iliyonse imatuluka zimene zikuonetsa kuti limeneli ndi vuto ndithu kunjako, koma ndinafuna ndinene ichi kunena kuti problem imeneyi idzafike pakutha. Malawi ali ndi responsibility iwo anu akewo oonetsetsa kuti vuto limeneli lidzathe, chifukwa ngati Malawi sakutulutsa ndalama kuwapatsa polisi kuti munthu atuluke pa belo, ndikuganiza kunena kuti ntchito imene ukhoza kutha. Komanso iwo apolisi iwo aujeni anthu amene amadandaula kuti apolisi amalipiritsa belo ali ndi responsibility. Boma likuyesetsa ndi chifukwa chake linakhazikitsa like mabungwe professional standards unit within police service cholinga chofuna kuthana ndi anthu ochepa the bad apple amene akuononga image ya polisi. Chimodzimodzinso kukabweretsanso bungwe ili la Independent Complaints Commission ndi cholinga chonena kuti anthu akhale ndi kota akhoza kukadandaula ndi kukhalanso ndi chikhulupiriro kunena kuti nkhani yawo itengedwa ndipo china chake chichitika. Nde Malawi pamene akufunsidwa kuti apereke ndalama kuti munthu atuluke pa belo ali ndi responsibility yotenga umboni wonse umene angathe kuupeza at that particular time ndikubwera nawo kuti wapolisiyo afufuzidwe, ndipo ngati apezeka kuti ndi zoona amapanga demand for bail lamulo lidzagwira ntchito. Panali issue apa imene anafotokoza yomweyi of course ndikudzota afunsane anayankhapo, koma ndinangofuna kungonena kunena kuti monga ndinafotokoza apa kunena kuti pamene anthu akukadandaula ku polisi akuona kuti sakuthandizika akhale omasuka kubwera ku Independent Complaints Commission tidzawalandira tidzawathandiza moyenerera. Ndimafuna ndinene apa kunena kuti pamene anthu akubwera kudzadandaula ku Independent Complaints Commission ngakhale tikapeza kuti nkhani imene iwo atibweretsera sili within our mandate sitimango abweza anthu aja kuti adzipita, koma timayesetsa kuwapanga guide kumene akhoza kupita kukadandaula nkhani yawo. So ndatsimikizira Malawi kunena kuti laika kukamba pa nkhani yonena kuti apolisi amagwiritsa ntchito magalimoto oti alitsonerera chifukwa choti ndi apolisi akapita kukadandaula sawathandiza. Bwerani ndi umboni umene muli nawo ku Independent Complaints Commission kuti ife tidzathe kukuthandizirani. Anzanu amabwera, anzanu akutipetsa, ndipo ndinene ichi chance ndiomvera onse kunena kuti kudzera ku program iyi anthu ambiri athandizidwa. Anthu ambiri akukhala ndithu olimba mtima kutha kubwera ku Independent Complaints Commission ndikudzadandaula. Nthawi zonse anthu abwera kudzadandaula timawalandira chifukwa munthu sangangobwera ku Independent Complaints Commission ndiye ali ndi china chake chimene wathodwa nacho, ndipo ife timazindikira kuti ngati munthu akubwera kwathu ali ndi vuto ndipo timalandira mwansangala kuwathandiza moyenerera mmene tinayenera kuwathandizira. Chabwino pali ndimati mafunso atha koma ndaona uthenga ndithu wochititsa chidwi kwambiri nkhulupiriro mina nkoyamba kuti tilandire uthenga ngati umene mu program iyi. Abetha Phiri kuchokera ku area 25 akuti kodi wa polisi akuchitira nkhanza ana kapena mkazi pa khomo ndi bwino kanenera ku polisi chifukwa apolisi nkhanza mmakomomo
ndimene kuti ndikuthenga kuti mwina sitina kumane nawo mprogramu iyi koma ndikhulupirira ndithu tawerenga chifukwa chakuti wabwera. Ndipo pali nkhani ina ndikhulupirira imenenso ndimene mwayankhapo azangazanga akuti apolisi amatiopseza ndipo ndi zovuta kuti tingapite kukadandaula ku police station. Ambiri tikafika malo tikadandaule mafunso amene amatifunsa sakhala conducive kuti titha kufotokoza mavuto athu. Mwina ku Independent Complaints Commission komweko ndi kumene tizipita. Chabwino ndimati ndimalizire pamene palero ndi mafunso afunsana kuti akuti mumaopseza anthu polisi. Yeah. Of course ndineyo nje kuti anthu feri tinabadwa mosiyanasiyana timachoka kwa banji mosiyanasiyana komano akamati panga training tikamapanga training amatipanga kuti tizidziwa kuti kuthandiza tikhale ndi ukadaulo othandiza anthu koma sizingaleperekedwe kuti ena mwina amakhala ndi kamtima kakumuzi kaja koopsezako komano ndi ufulu wawo anthu akakumana ndi zimenezo abwerere akapereke report. Station ili rosi na nakale ndipo mmene mubwereza amakhala officer in charge. Officer in charge akamudandaulira awathandiza. That's a public office imene anthu amene akulowa kukapereka madandaula awo. Zakanika apo apita pa higher level pa region, zakanika apo abwera mpaka na at headquarters level. This is a public office yakuti ithandize anthu amalawi amene apeza mavuto. So sizingaleperedu ena akuzakhala kuti anabwera mtima wopseza. Komano anthu ngati mwakumana ndi zimenezo bwera ndi madandaula anu kuti muzathandizidwe. Nkhani ya domestic violence by apolice. Chimodzi ndanaso mina ndinapa kuti apolice anthu osiyanasiyana kutheka ena anabadwa ndi nkhanza mabanja amuna kuzunzana kapena azimayi kumene ndi udindoso wa amene akuzunzikawo. Every police station ili ndi victim support unit. Apite ku polisiko akadandaule apolisiko awayitana awafotokozera afunsa mbali yawo na wanene ngati alabwitsa awapanga advise kuti zimenezo asinthe ayitana apolisi anzawo kwambiri. Chabwino Zakanika apo abwerere ku PSU zayitana. Chabwino ndiye kuti ifeso supportera tikauza management zimene lapeza management ili ndi mphamvu yompanga discipline wa polisi aliyense amene wapanya malamulo. Chabwino pali issue imene anakamba John Muhanga ku Mzimba naona ngati interesting yoti akuti ndalama zapangozi kuleti nkhani imene sitina pachitika ngozi akuti munthu achibaleka yapita sanamvepo kuti ati papezeka ndalama. Sindikudziwa kuti mwina iwo zinachitikira kapena zinachitikira ndani komano I think ibe ndipovuta abe kuti apolisi afika pamalo atenga anthu ovulala pamene kuchipatala. Ndipovutanso kuti apolisi omwe azibwera komanso mangaso publicize kuti anthu anachita ngozi aja wakuti anapezeka ndi mwakuti mwina katundu property imapita kwa achibaleka munthuyo. Achibaleka munthu amatha kudziwa kuti mbala athu anavulala anapezeka ndi mwakuti. Komano ngati alipo ena amene zinachitikira kuti amadziwa kuti mbala anga ndi ndalama komano wachita ngozi ndalama sizinapezeke. Nkhani so worth investigation abwere PSU kapena ku Independent Complaints Commission tizabanga follow nkhani yotuone chinachitika nchani. Of course pamakhala ma first responders pakachitika ngozi nthawi zina samakhala apolisi amakhala anthu amba amene amakhala area imene yoyo anyamata mmudzi. So we make a follow up and see kuti chinachitika nchani. Chabwino nditodi chifukwa cha nthawi titsirize program yathu potsiriza penipeni afunsani mutsiriza modali lero ndikhulupirira kuti tilandira mauthenga ochuluka kubasi mwinanso chifukwa cha nthawi ena akuimbabe telefoni koma ndimafuna ndithu kuti titsirize ndithu mwachidule mutsiriza motani. Zikomo kwambiri ine ndi fotokozere mtundu wa Malawi pano kuti management ya polisi ndithu motsogozedwa ndi Madam Merini Yoram ali serious ndithu kuthana ndi chidololo wonse kukhozana ndi katangale kapena any kind of misconduct. Ngati zawachitikira apite ku polisi akafotokoze akapanga report kwa maosi mena kambira maofisa PSU ali region iliyonse ku southwest kwa southeast ku Luchenza ku Zomba ku eastern region kwa central west pa area 3 ku Nzuzu pa region pandaso ku area 30 akatipeza ife tizapanga follow nkhaniyo ndikupanga submit my findings with proper recommendations for necessary action against wa police amene wagwira ntchito yake mosatsatira malamulo.
Tathokoza kwambiri amene onda Superintendent Mark Funsani kuchokera ku Professional Standards Unit Malawi Police Service ku Area 30 mu mzinda wa Lilongwe. Tathokoza kwambiri kuti tinali limodzi mu programu iyi komanso timakhala ndithu limodzi kuyankha mafunso okhwima kwa basa amene ndithu amakhala akutumiza omvera athu. Zanga mutsiriza motani? Zikomo kwambiri chance ndi omvera onse. Ine ndimaliza kufuna kuwathokoza Amalawi onse amene akhala kumamvera program yathu komanso akamvera program yathu akhala kumabwera ndi madandaulo awo ku Independent Complaints Commission kuti adzathandizidwe. Ndikufuna ndapange encourage ena amene nawonso ali ndi zawo zimene zikuapsinja mu mtima mwawo kuti akhalenso masuka kubwera ku Independent Complaints Commission kuti adzatidandaulire kuti nawonso athandizidwe. Ndapempha Malawi, don't suffer in silence. Do something about it. Tipezeni ku office kwathu kuti tikuthandizeni. Kwa iwo ofuna kutifikira ife ndi madandaulo awo, pali njira zingapo zimene akhoza kutipezera. Akhoza kutiimbira foni pa manambala awa 0884 40 4482 0982 26 0095. Kapenanso akhoza kubwera ku offices kwathu ku City Center, tili opposite ndi Anti-Corruption Bureau. Akhoza kumasuka kubwera kudzatidandaulira in person. Kapenanso akhoza kutilembera kalata kudzera ku Independent Complaints Commission, PO Box 30245 Capital City Lilongwe 3. Akatero akatipeza pa njira zonsezi ife tidzalandira ndipo tidzathokoza amene tidzathandiza. Tikuthokoza kwambiri kambaka kuti mumamasuka mukubwera, you are keeping us busy. Office ya Independent Complaints Commission is there for you. Zikomo kwambiri. Tathokoza kwambiri amene onda Joe Zanga Principal Investigations Officer ku Independent Complaints Commission, komanso tinali ndi Rose Walia kuchokeranso kumene ku Independent Complaints Commission yowanda Principal Civic Education Officer. Ndikubira ndithu kuti tsiku linake tizakhala nawonso limodzi kuti azayankhenso mafunso pa programu imeneyi. Tithokoze kwambiri nonse amene mwatumiza mafunso kudzera pa telefoni komanso amene munatiimbira. Chifukwa cha nthawi sitinakatha kutenga ndithu matelefoni onse, koma ndikubira kuti tsiku lina tizakhalanso tili pano kuyankha ndithu mafunso amenewa. Tithokozenso kwambiri thandizo la ndalama kuchokera ku UNDP kuti tizikhala ndi programu imeneyi pano pa Zodiak Broadcasting Station. Ine ndine Chance Mozabanda. Bwanji tidzakumanenso mu programu ina. Ndifuneni madzulo opambana.